Jadi dihita kana marhamaranggi marhula marboru nang akaberebe ay na mulata maulauta asasada rohata mertangi-tangi yang mahitate. Mauliate madituhata mauliate madihita saluhuna. Sa tabi godang maniluluan na pinorsanga padihita paparanyo puta do kasama osir. Anak boru bere ibebere. Apalagi hari nauli di bulan na ganok kita bersadani roha. Imam na marulak tahu kita paparino puta ketuga sa mosir na gabi. Ulak tahun ke 64. Ang iya matutu marhita ulak tahun ulak sa darion. Asiro hanya mata de mata di hita sa luhuna. Ang iya ditabaya kapan supaso na uli di hita. Tabba niya kat anang natazaloy. O penumawi di hita ka na maranggi. O puta rajay joloy na namartukot sa lagudi. Pinukan niya puta na perjoloy gabi do hita siya pudi. Ala na mabuka mahita ulaw di ulak taon, makuling ko kontak sa nabangunan. At tong disyalay lumabihita na marhamarakin ang amak pargot sinami. So kung naudok na kinadat inawa perjuloy, gabi do hita pa huti-hutos siya pudi. Ay open mo nga mang keraja guru humudul. Perhata pangoloy, perhata ni oloan. Di hari nauli di bulan na denganot di pernakot ni mata ni Arion. Ang iya matutunan ko panggabihan na ko parupasa di pahopong nilahopong. Tuga sa mosir na gabi. Apalagi si mamakpate namin na nagpabuhay panakoh namin maparbuhay sati. Sati madigin ni na sati matugu. Pirma tokto di madigin di paparano punay opo namin ojak to di matugu. Apa opin mga makpate namin yamang batara guru humudul. Asa mga rade mahamu amang nanay panakoh namin maparbuhay sati. Asara dia ima ambak pada nami gawe salah horas panako ma perbusati. Jadi boy bay tamar syukuran namang raja nami. Gawe salah horas. Gabe matutu salah horas diamu raja ni suhut nami. O putu na parjolo martokoto siya laguti. Pinukan ya putu na parjolo tutu hot do hita pagi tutut siya puri. Matutu. Nama dok si sudah mula sukun. Sukun jom mula dihata ipe siya marhata-hata. Amang raja nami di pasata murison. Boras pir dong rigi situ suara ng songoni ng prastiar. Amang raja nami raja hasuton. Dia matutu lalak na raja nami dia mau na dia matutu raja na hatana raja nami dia mah na denggam marajai. Mengaluan. Mauliate mamang pada nami manakasi marajai. Tepak na sa hon na dulu dursong na mardalan. Pada nami amak namalo. Dihatani nauli dihatani ada kasi tepat ni nauli sidongan ni nadinggani. Di hari nauli di bulan na denggan nomor sadani roha mi paparan ni daw pugtuga sa mga surian na daw buruda bere. Marulak tahun lahu mangido pasu-pasu siya na mata de bata. Ya bira. Ido amak pada nami. Asalu-aluhaw kamu marhite gotsi-gotsi munay dalam pagugusuara nami mangido pasu-pasu siya de bata. Ya, Amak pada nami ima sidongan ni nauli sidongan ni dadinggan. Tangi ako kamu mamang paparan ni daw pugtuga sa mga suri. Ang giya tugabena. Tumorana dia kapangkana tuakari nang ro. Ima si akut ni nauli sidongan ni dadenggan sidok boti hampi pada nami. Gabe matutu jala horas di hamura jani hasuton nami. Nama lang tahun dobe oputa ima opu togo sa mosir di bagas sa darion. Alani tutu raja nami tamay jo hamu isok gutang sa bangunan. Laho. Mabay gutang puji-pujian tu mata di bata. Asa anggia tutu songon tutu berjolo. Dipati menang hujur di tongan tepian. Tu dia tutu mangalaka pinapar ni oputa togo sa mosir. Saya tutima dabota persaulian. Matutu. Habang masih perluncung ina sunggok tu bea-bea. Horas mahamu-hamung suhut. Song-song ini nang habis sinaria. Matutu. Jadi iba ini raja nami. Hohom maju sa stokin tangan marsobahu martamiyang. Asa iba kami jagotang puji-pujian tu mata mertua di bata. Pak Mauliate pada nami.
Baik memang si Bitulili Maman. Maula ate mamak padde nami. Ima tutu raja nami. Nuwagai beko be amang godangi parbuye satya Ya, dia bimang matutu. kami. Satti madi gimmai tutu di hami satti matugu. Pir madi hami to dina dingin oja to dina. Matutu. Jadi Jadi amang raja open nami. Oh, Asa lo Roma tu padde nami. boru. Asa yala jo boraspir. Tu mata perkosi. Boru. Jadi masaha na raja nami ibu, may raja imamita. Gabe matutu amang padde nami.